me loome enda tuleviku, modelleerime läbi enda välja öeldud sõnade. Ja igal sõnal on tohutu energia. Ärge kritiseerige ennast. Ära ütle, et ma olen paks ja kole ja mul on selluliit ja ma ei tea, tuhared on põlvõndlas või ma ei tea, mis iganes. Vaid võta ennast vastu. Ja kui sulle midagi ei meeldi, siis tegele sellega. Aga mis on hea paarisuhte komponent? Number üks asi. Kommunikatsioon. See, kuidas te räägite. Kuidas te võtate aega teine teise jaoks. Anna tal aega. Las ta taastub 10 minutit, 15 minutit, pool tundi, kas või tund aega. Tee talle massaasi. Ma ei tea, kas või tee talle vahepeal võileb, kui ta soovib on. Ja hakake otsast peale. Mis moodi alustasid, mis moodi elad, mis moodi kannad ja mis moodi tuleb sellest kõigest, kuulete juba meie Denim Dreami sõpradelt meie uuest podcastist Mis moodi. Tšau! Tänase emadepäeva episoodi külaline on imearmas naine, ema ja naudingute koolitaja, kes on juba tõstnud üle 41 000 inimese seksuaalset teadlikust. Ja kes on tema koolitusel käinud, kaasa arvatud ma ise, siis see inimene teab, et see pole koolitus lihtsalt ainult nippidest, trikkidest, vaid oma tohutu armastuse energiaga õpetab ta elu ennast kogema seda kõige ilusamal ja kergustest. Viisil. Ta tõesti päästab maailma armastusega. Tere tulemast saates, Seip Kärsin. Aitäh, Marilin, et sa kutsusid. Ja mul on nii hea meel tõesti, et seda emadepäeva episoodi just sinuga saame teha, sest nagu kui ma sulle helistasin ja kutsusin sind saates, siis ma rääkisin sulle, et tead, minul on ka kaks last ja kui meie esimene laps oli äkki sõike aastane, et see kõige, see beebiperiood oli just nagu just seljatatud, siis meie saime, mina tulin ise koolitusele, õigemini sünnipäeval sain koolituse ja mehe saitis tema ema koolitusele, ta sai jõuludeks selle koolituse ja see andis meile küll väga olulise tõuke, et mina arvan isiklikult naisen, et ise ennast taas esiplaanile tuua ja et siis me koos selle suhte taas esiplaanile tooksime, sest esimene aasta esimese lapsega veel eriti on tõesti selline väljakutsuv, nii et ma loodan, et tänane emadepäeva episood tuleb selline, meie poolt ja eriti sinu poolt selline kingitus kõikidele naistele, emadele, et see sama väike tuge saada. Ma olen täiesti seda meelt, sest kui me saame emaks, see muudab meie paari suhte dünaamika täiesti teissuguseks. Ja minu arust laps on kõige suurem proovikivi. Kui küps on selle mehe ja naise suhe oma vahel? Väga lihtne on koos olla, kui last ei ole. Aga kui tuleb laps või kui tulevad juba mitu last, siis see fookus hoida ise endal ja oma paari suhtel on väga kerge kaduma, sest laps millegi pärast võtab kogu selle tähelepanu. Ja kes tunneb ennast tegelikult kõrvale jäätuna, on mees esimese asjana. Neid lugusid koolituselt tuhandelt, et naistel kui keeruliseks need paari suhted muutuvad. Ja kuidas mehed otse küsivad, kuna saab seksi mu laps? Just. On 3 kuune mu naine magab ainult lapsega, mitte minuga. Ja see ongi selline periood lihtsalt, et väga teadlikult tuleb see aeg üle elada. Nii et ja kindlasti väga paljud naised, kes on jõudnud minu koolitusele, nad kuidagi järkavad naisena uuesti, sest nad näevad seda minu vabadust, seda seksuaalsust, seda naudingut ja neil tuleb meelda, aga ma olen ka ju naine. Ma olin ju kunagi samasugune enne lapsi, et see kuidagi nagu raputab sind uuesti elule tagasi. Ma olen nii nõus, et täpselt see toimus minuga ka. Ma reaalselt selle sinu energia pealt, ma arvan, ma siuke kuu aega lendlesin ringi. Ma olin nagu sinu isiklik jünge rausõna. Ma kõikide sõpradele sõbrannalt tegin neid koolitusi reaalselt. Näitasin neid võtteid. Ma tõesti mitte ainult see, nagu ma ütlesin siin intros ka, et see tehnika ise, vaid just see energia, mis ma sain. Ma lõin nii õitsema ja see oli uskumatu minu jaoks. Täiesti see oli siuke nagu taas mingi ärkamine, nii et tõesti aitäh sulle sellest ja kõik ma tõesti soovitan kõigil sinu koolitustele tulla ja mitte ainult naistel, vaid tõesti ka meestel, naised, teil on see võimalus kinkida see koolitus oma mehele, nii et aitäh sulle sellest, mis sa teed. Ja see on minu kirg, sest ma näen, kuidas on muutnud tuhandete inimeste elusid ja kui me oleme teadlikud nendest naudingute maailmast või ise enda soovidest ja vajadustest, siis meie ees rullub lahti hoopis teissugune imelise maailm. Just.
me lähme sinna imelisse maailma süvitsi veel tagasi, aga me alati alustame algusest ehk sinu lapsepõlvest. Ja kes veel ei tea, milline on olnud sinu lapsepõlv, milline oli väike epp, kuidas üldse lapsepõlv sind kujundanud on, siis jaga seda maailma ka meil, algame sealt pihta. Mina olen pesamuna, ma olen hästi ära ellitatud. Mina olin issi silmadera ja kui emme keelas, läksin issi juurde, issi alati ütles, epp võib seda teha. Ja siis ma läksin ema juurde tagasi, aga issi ütles, et ma võin seda teha. Mul on vanem õde, minust 4 aastat vanem õde Jaanika, vanem vend Marek. Ma olen kasvanud hästi lihtsas peres, nagu päriselt. Me elasime maal, meil olid ikkagi seal lambad ja meil olid seal sead ja me kasvatasime kõik ise kartulid ja kapsed ja peedid ja porgandid ja noh, kõik võimaliku. Aga ma ei ole kunagi olnud selline, kes läheks, ma ei tea, lehma lauta lüpsma, sest see lauda hais tundus mulle juba siis täiesti fui ja kõik see mingit maasikate rohimised ja kapsapõllul kõplamised, ma olen kõiki neid asju teinud ja ma mäletan, kuidas ma lapsena mõtlesin, kurat küll, kui mina suureks saan, mina kolin ära Tallinnasse, ma ei hakka mingisuguseid loomi pidama, ma ei hakka mingisuguseid lehmased lüpsma ja nii edasi ja ma olen pärit tegelikult hästi sellisest lihtsast ja vaesest perest, et see oli selline sügav nõuka aeg. Tollel hetkel siis, mis siis juhtus, oli see, et koloosid ju lagunesid laiali, minu vanemad jäid tööta ja ikkagi mitu aastat sellest töötu abirahast elades. See oli nii keeruline aeg ja kui me käisime õega kaubamajas vaatamas seal leti tagant olevaid maiustusi või ma ei tea, sinki või juustu, siis me mõtlesime, et kes on need inimesed, kes jõuavad neid osta, aga meil oli kodus metsikult palju armastust, tohutult palju armastust ja see, kuidas meid hoiti ja see, mida meile ema ja isa on kaas annud, et minu jaoks on hästi suur tänu tunne sellest, et ma suhtlen inimeste kinge tasandil. Minu jaoks ei ole oluline, kui palju inimesel on raha või missugune positsioon tal on ühiskonnas, vaid minu jaoks on hästi oluline see, kes on inimene ise päriselt. Nii ilus kuulda. Huvitav on see, kuidas... Meil hästi, väga paljudel meie saate külalistel on täpselt see sama drive, et ma ei tea, miks see nii on, et mõnedle inimesele, kui sa oledki tund võibolla vaesemast perest ja sa oled näinud seda nii-öelda viletsust, aga seda armastuse võibolla keskel, siis mõnda inimesse nagu niimoodi sütitab ja ta annab endast kõik ja ta jõuabki sinna, kui ta jõuda tahab, mõnda inimest nagu vastupidi, ta nagu lepib sellega, et see on normaalsus ja temale saabki see normaalsus, et mis sa tunned, mis sinu puhul on see, et nagu, kus see sinu see sütik tuleb? Ma arvan, et mul oligi lapsena hästi palju puudust kõigest nendest ilusatest asjadest ja noh, ma nägin, kuidas just kui teiste vanemad võimaldasid oma lastele, minu sõbrannadele, minu sõpradele, aga meil oli kogu aeg kitsikus, et kogu aeg oli see ühest nagu raha kuupäevast järgmise kuupäeva nii nende töötabi rahadena ja kui iga ema sai tööle, siis läks mingi veel aega mööda, kui isa sai tööle, siis oli kõik vaja mingisugused võlad veel seal tagasi maksta, mida oli noh, kuidagi ema isa selles väga suures kitsikuses, nad ikkagi tegelikult toita tol hetkel 3 last, kes kõik on kasvavad, anda neile riided, anna neile sööke. Täna ma saan aru, kui keeruline see on. Mul on üks tütar ja mul on kogu tunne, issand jumal tänatud, mul üks laps on, aga ma rohkem ei jõuakski neid ülesse kasvatada. Aga just see sama, et sa hakkad nagu väärtustama neid asju, mis elus on tähtsad. Ja kuna mina tundsin lapsena, et ma ei soovi täiskasvanud eluna sellist maailma kogeda, ma väga palju unistasin, ma metsikult palju unistasin, kuidas ma joonistusin, kuidas ma kirjutasin mingid asju ülesse. Ja minu vanem vend Marek kogu aeg naaris, et sa oled nagu väike lollivan sellest vene multikast, kes kogu aeg ainult unistab. Ja ma mäletan, kuidas ma ütlesin talle, aga selles küll sa näed, ma saan kõige õnnelikumaks. Ja ma olen ülitänulik sellepärast, et ma olen järginud enda kirge, mind ei ole huvitanud, mida teised on arvanud. Ma olen läinud ja teinud neid asju, mis ma olen tundnud. Et see on minu ja mul tõest on täiesti kamakaks, mida keegi minust arvab, sest ma tean, et see on minu tee, mida mööda minna ja see on väga eriline, see on väga autentne, mitte kellegil teisel ei ole sellist teed nagu minul. See on väga, väga imetlusväärne just see, mis sa ütlesid, et sa oled järginud seda kirge ja sind ei huvita, mida teised arvavad ja seda on ju näha sinu kõiges, mis sa teed, sind tõesti ei huvita, sa teed seda, mis sind sütitab ja mida sina armastad, aga
ma ütlen, minul ja ma arvan väga paljudel teistel ei ole see nii lihtne. Ikka tekib see, mina proovin ka oma südame järgi elada ja tegutseda ja teha neid asju, mis ma arvastan, aga väga tihti lööb pähe see, ota, aga tema, mis tema arvab, ota, aga kui ma selle nüüd ülesse panen, siis oi, ma ei tea, äkki see ikka ei kõlba teistele. Et pidevalt käib nagu ikkagi selline kahe võitlus, et mida teised arvad, sihuke võrdlus. Kuidas sellest üle saada? Et ma saan aru, sinul on see loomulikult, aga äkki sul on anda mõnda nõu. Mul on väiksest peal olnud mingi tohutult selline eneseteadlik mina. Mina ja vanematele ka õpetasin, kuidas peaks elama ja kuidas peaks tegema ja nii ja teine ja kolmas asja. Ma mäletan, kuidas mulle kogu öeldi, kui sina saad ise suureks, siis tee nagu sina tahad. Mul on ikkagi korduvalt olnud, kui ema on pidanud kodust ära autoga sõitma, sest ma lihtsalt hajasin ta hulluks. Mu ema on pidanud tohutult palju pisaraid valama, metsikult palju pead valutama, kuidas ma olen olnud kodust jooksik, kuidas ma olin praktiliselt taga otsida, kuidas mind taheti koolist välja visata, kuidas ma olen täielik rebel. Aga mul on olnud kogu aeg mingisugune elusaldus. Ja kui ema muretses mu pärast ja isa muretses mu pärast, siis ma laulsin neile seda laulu, et kel määratud on hukka minna, hukka läheb nagu nii. No ma ei tea, kas ma olen hukka läinud või mitte, vaid ma arvan, et ma olen jäänud nii autentselt ise endaks. Et mul mees just teile ütles, et sinus on see hästi kerge, see kuidagi see lapselik rõõm. Märkan hommikul ülesse, wow, nii äge, tore päev, jälle saab tööle, jälle ma saan koolitada ja jälle ma saan midagi luua. Et mul ei ole sellist igavat argipäeva. Mul ei ole seda olnud ja ma tõesti elan iga ihurakuga ja iga päev ja ma naudin seda inimeseks olemist. Ma naudin inimesi, mulle meeldivad inimesed, ma olen inimest inimene. Ma ei karda kedagi, ma täna sain oma sõbrannade kokku, kes töötab ministeriumis ja ma ütlesin, et kuule, et ma tahtsin ju tulla teile loengut andma, aga see keelati ära sellepärast, et kommunikatsiooni juhid arvasid, et see läheb lihtsalt interneti avarustesse või see läheb kuskile meediasse ja mina sain, aga mina tahan ühendus saada Riisalugu ja Sikkutiga ja sain nende kontaktid, nende meilid, nii et varsti mina kirjutan ja ma tahaksin lihtsalt ministeriumi inimestele anda selle ülevaate, miks ma seda teen ja mille pärast ma seda teen. Ja kui mind takistatakse, seda rohkem tekib minu sees seda. Ma näitan. Ja võibolla minu elu jooksul ei jõua ühiskond sellesse kohta, kus olen täna mina, aga ma tunnen, et ma jätan ühiskonda väga suure jälje sellest, mis on minu maailm. Seksuaalenergia või üldse seksuaalsus, ma olen selle peale mõelnud, et see on nii määrdunud ja see on nii kuidagi räpane ja see on paljude jaoks hästi tohutud tabu. Ma pesen selle puhtaks nii nagu see algallik armastuses on loodud. See on elu kõige ilusam, mida saab inimeseks olemise juures kogeda ja tunda. Et ära tule siia maailma, et mida sa tahad saada. Mina olen tulnud siia maailma selleks, et midagi anda, midagi jagada, mis on minu sees. Ja kui ma tõesti jagan seda armastust ja seda pühaliku puhtust, mis on nii siiras, lapselikult ehe ja aus, siis see muudab inimesi ja tuletab ka meelde, kes on tegelikult nemad. Et seda maailma saab ainult paremaks luua läbi selle, kui sina oled ise nii puhas hing. Ja enda sõnade ja tegudega ma ei kahjusta mitte kedagi, vaid vastupidi ma näitan võimaluse, et on võimalik elada täiesti kerguses rõõmus ja iga päev nautida. No võt. Ja me kõik pürgime sinna poole. Aga sinul ei ole ka ju see Amare Luna alle sa asutasid äkki 2015, kui mul on õige. Aga kogu see vahepealne teekond, mis on äge selle juures on see, et sa oled öelnud, et sa ei ole mitte kunagi teinudki palgatööd, vaid sa oled samamoodi olnud ettevõtja, oled tantsja, treener, iluvaldkonnas. Et kuidas, ja see on samamoodi juba enese otsingu tee, mis kõik kogemused, ma arvan, ongi toonud siin täna sellesse punkti, kus sa oled. Aga mis sealt vahepealt? Ma arvan, me kõik enamus inimesi oleme veel seal maal, kus me alles neid korjame neid kogemusi ja alles üritame aru saada. Et mis sa sellest perioodist nagu kaasa võtad? Mis on see kõige suurem õppetund enne, kui sa nüüd jõudsid Amare Lunani? Mis sa sellest enne sealt kaasa võtad? Mis sind kõige rohkem õpetas? Ma olen kõik valikud elus teinud läbi selle, mis on minu hingetasandil. Kui teised on öelnud mulle, Epp, sa oled täiesti peas soe, mida sa mõtled, see pole võimalik. Ma mäletan nii hästi, kui mu vend ütles, kes see tuleb sul ka sinuga koos sinna ühiselt suu seksi tegema. Lõpeta ära, nad ei tule. Täna on 30 naist, mina näitan ette, kõik teevad järgi. Ja samamoodi, mis ma tahan öelda, et ära mõtle, et
kui sul ei ole nagu suurt plaani sellest suhtes, et täna ei tea, kuhu sa tahad jõuda, siis naudi seda teekonda, naudi seda iga päev. Ja ole hästi avatud, ära pane endale mingisuguseid piiranguid, sest inimesed väga paljud arvavad, et ma ei tea, et see juhtub justkui nagu kellegi teisega, aga et näed, tal on kuidagi võibolla elus vedanud. Kui sina võtad vastutuse ise enda eest, mida sina tahad luua, siis tuleb terve universumi vägi, minu maailmanest juuga puuga, tuleb lihtsalt sinu selja taha. Ja kõik need kogemused, et kui ma olen olnud tantsija, siis ma tegin seda kõige suurema kirega. Kui ma õppisin rõivadisaineriks, ma tegin seda kõige suurema kirega. Kui ma õppisin kehakultuuri teaduskonnas, siis ma tegin seda kõige suurema kirega. Ja ma väikses peale ma teadsin, et mina ei taha kella 8-5 tööl käia. Ma ei saa aru nendest inimesest, kes on nõus käima kella vabandust päriselt. Või mul on kahju, ühesõnaga. Mul ei ole seda kogemust ja ma ei taha, ma tunnen, et ma ei taha seda kogemust. 8-5 tööl käia, sa jõuad, käid toidupoest läbi, võibolla sa jõuad 6:30-7 koju, kui sa oled veel trenni, sa jõuad kella 9 koju, sa pesed ennast puhtaks natukene sööd, sa oled magama ommikul täpselt sama trall. Ja niimoodi on see kogu aeg, ainult 28 puhkepäeva on aastas. Ma sain väga selgena lapsena aru, ma ei taha sellist elu elada ja ma olen olnud terve oma teadliku elu väga teistsuguse maailmaga. Mul ei ole olnud eeskujusid, meie suguvõsas ei ole ettevõtjaid, minu ema, minu isa, minu õde, okei, õde nüüd on eraettevõttes ja ta aga ongi minu juures tööl, aga kõik on käinud palgatööl, kõik on ikkagi riigisektoris olnud, et see on lihtsalt minu maailmas väiksest peale, ma ei tea, kas see on mingisugune, no on nii tugev selline sisemine tunne, et mina teen teistmoodi. Ja sügaval vene ajas, kui ma mõtlen, ma olin 6-7 aastane, kus see mul tuli, ma ei oska öelda. Ma alati ütlen, et mul on ühendus otsu universumiga, see on mingi algallikas. Ja kui ma nüüd mõtlen oma elu, siis ma olen nii palju asju nagu teinud läbi mingisuguste päriselt minu maailma nästi juuga puuga. Ma näen mingit nägemusi, see on täpselt samamoodi, nagu ma näen seda kaamerat või seda lampi või seda kardinat. Mul tuleb selline pilt ette, nagu see oleks telekas ja mul on kogu info olemas, kuidas seda teha. Ja see on nagu mega äge. Ma mäletan, üle eile ma sõitsin koolitust tegema. Mul oli vaja teha QR-kood küsimustiga. Ma ei olnud mitte kunagi see varem teinud. Ja ma lihtsalt palusin. Kallimad, kõrgemad jõud. Palun aidaka mulle keegi, kes tuleks minu ellu ja teeks kõik need asjad ära. Lähen koolitusele ja lihtsalt viskan õhtu, et ma ei tea, kas keegi oskab QR-koodi teha. Ja Google Docsis või kuidagi need asjad kokku siduda. Üks naine ütleb, aga ma teen seda praktiliselt iga päev. See on minu tööga seotud. Ebka, sa tahad, et ma aitan sind. Ja ta tegi mulle nii ilusa QR-koodi ja see täiesti eile, täpselt nagu selle noorte koolis on, mul oli seda vaja. Ja see on ikkagi nagu nii äge, et kui sa küsid, sa palud abi, siis sulle see abi tegelikult tuleb. Ma ei tea, kas on kõikidel inimestel nii, aga ma arvan, et see minu sagedus on lihtsalt nagu nii kõrge, et mul ei ole mitte ühtegi segavaid faktoreid, minu elu on nii puhas, minu ümber ei ole inimesi, kes mind takistavad. Minu ümber on sõbrad, kes mind niimoodi toetavad, minu pere, minu tütar, minu kaaslane. Ja ma olen ülitänulik selle eest, et ma saangi olla see, kes ma olen ja teha, mida mina tahan. Ja mind ei ole võimalik takistada. Seda me teame. Aga ma just mõtlesin, et see, et sina oled ettevõtjana ja mul on siuke tunne, et sa oled igal pool, sa kogu aeg esine, et sa oled just, et see, et sa ei ole 8-5, see tähendab, et sa oled ops 24-7 teed seda tööd. Või minu arust sa kuskil veel mainisid, et enne seda Mare Luunat, mis ettevõtte sul oli, siis sa vist korra põlesidki päriselt läbi ja siis sa tundsid, said selle kogemuse ka kätte. Et mis sa nagu täna teed selleks, et nüüd kui sul on endal see kogemus käes, kuidas sa oled olnud läbi põlenud, ma arvan, väga paljud inimesed on selle küüsis hetkel, et liiga palju me teeme ja võtame enda ja kõik on vaja ja kõike veel rohkem teha, siis kuidas ennetada seda läbipõlemist? Mida sa täna teed, et sul ju tuleb neid pakkumisi ja kõike esinemisi nii ma palju? Ma ikkagi väga palju valin, kuhu ma lähen või mida ma teen. Kui palju ma teen koolitusi? Mul ei ole tänaseks selliseid kohustusi, et ma pean midagi tegema. Mul ei ole ühtegi laenu. Ma lihtsalt lustin elust läbi, sellepärast, et ma olen kuidagi selle vundamendi endale niimoodi alla ladunud. Ja ma olen nii tänulik, et ma selles kerguses loon, et mul ei ole kuklas mingisuguseid selliseid suuri, ma ei tea, mingit vastutusrikkaid asju. Ainuke vastutus ongi mul ise enda ees, oma lapse ees, oma pere ees, aga kõik muu on ju, see on ju lihtsalt elumäng. Et ma ei võta elu tõsiselt, ma arvan, et see on üks asi.
ja see ei lase mul täna enam läbi põleda, aga kui ma tunnen, et mul on väga palju asju, siis ma lihtsalt võtangi, astun nagu kaks sammu tagasi ja siis ma olen täielikult nagu välja lülitatud kõigest, siis ma teen sporti, siis ma naudin raamatute lugemist, siis ma mängin oma, mul on mingid uuga-puuga pill, mis on kodus, siis ma võtan, käin looduses, lähen sõidan maale ema juurde, ma olen oma perega koos ja ma võtan lihtsalt selle aja ja mul ei ole, ja kui ma tahan näiteks, siis ma lähen kas või kodus lihtsalt välja selleks, et olla teises keskkonnas. Mulle väga meeldib näiteks vahepeal minnagi Taagepera, Vaagenküll spa, no see on imeline koht, see on täiesti nagu muinas, et sa oled kaks tundi, kaks pool tundi natukene Tallinnast autosõidu kaugusel, aga see, mis seal avaneb, see on täielik paradis. Aga lahe, et sa oskad märgata seda, kui asja hakkab liiga palju tulema ja siis sa võtad lihtsalt selle. No see on nii tohutu uskumatu, kuidas sina suudad kuidagi nii kergalt kõike näha. Ma just mingi nädalavahetusel ütlesin oma elukaaslasele, et ma tahaks neid asju nagu kuidagi kergemalt osata võtta. Et ma ei oska, et meil on mingid maja mõtted ja sellised suured otsused ja need tunduvad mulle nii suured, et ma kogu aeg nagu mõtlen ja siis ma kaalutlen ja ühtepidi ja teistpidi ja see mul kogu aeg peas. Aga miks sa nagu täpselt, ma tahaks olla nagu seda sinu kergust võtta natuke enn siis, et tee, et ma siis teen selle otsuse, vaatan, mis saab ja siis kui ei toimib, teen teistpidi on ju, et siis et läbi selle kergus, et see on uskumatu. Minu ema on öelnud minu kohta, et ma olen täiesti süüdimatu. Asi on selles. See on lihtsalt ongi see, et ma kuidagi olen hästi kontaktis ise endaga ja kui ma tunnen, et ma ei taha teha, siis ma ütlengi, et ma ei taha teha. Kui ma ei taha kuskile minna, siis ma ütlengi, et ma ei taha sinna minna. Ma ei lähe üldse endaga vastu olla ja kindlasti, mis on üks asi see, et vaadake üle oma sõpruskonnas olevad inimesed, kes neelavad teie energiat ja kes annavad teile energiat. Praegu on nii palju seda, et inimesed kuidagi nagu kardavad mingitest vanadest sellistest suhetest lahti lasta, mis neid enam ei toida. Meil on peegel neuronid. Kui te olete selliste inimestega suhtlemises, kes on nii madalad oma mõtetelt energeetiliselt, siis nad hoiavad teile täpselt samamoodi sellises nagu muda sees. Lase nad vabaks. Isegi kui sa tunned, et sinu kõrval ei ole täna mitte ühtegi inimes, kes sind mõistaks ja toetaks, sa pead laskma vanadel minna, et uus ja puhas energia saaks asemele tulla. Just. Sinu huuga-puuga maailmast rääkides, mida sa nii armselt nimetad. Laps ütles minu kohta, emme, sa oled täielik huuga-puuga. Jah, olen jah. No, mulle siit meeldib see, et nagu ma intros ka ütlesin, et see sinu koolitus ei ole lihtsalt selline nii-öelda seksinippide jagamine, vaid tegelikult väga-väga suur osa on teooria, kus sa tegelikult jagad oma maailma vaadet. Sa, nagu sa ütled, sa oled loonud oma elureeglid. Sa oled ise need loonud ja sa elad oma elureeglid järgi, mitte kellegi teise reegli järgi. Mis on need sinu, ütleme, peamised elureeglid, mida sa julgeksid omadi välja öelda? Esimene asi on see kindlasti, et ma ei kahjusta ise ennast. Oma mõtete, oma sõnade ja oma tegudega. Minu sõna, mida ma välja ütlen, ma tean, et see on nii tugeva energeetikaga. Ja kui ma kuulen, kuidas inimesed räägivad enda kohta, kuidas nad üldse räägivad oma elust või kuidas nad kritiseerivad kas ennast või teisi, siis ma mõtlen, et miks nad loovad seda. Me loome enda tuleviku, modelleerime läbi enda välja öeldud sõnade. Ja igal sõnal on tohutu energia. Ja ma tean seda, ma olen väiksest peale seda teadnud ja ma olen seda testinud, kuidas see töötab ja see päriselt töötabki. Ja kui sa oled rumal ja sa räägid rumalate sõnadega, siis ei olegi võimalik saada järgmise tasandisse. Sa pead saama need õppetunnid kätte ja siis sa alles saad edasi liikuda. Ja mõni inimene Ta ei saagi kunagi sealt edasi, sest ta ei võta vastutust ja ta arvab, et see on mingi mõtetu jutt. Mina võin küll öelda, et ma olen näinud kõrvalt, et kui inimesed on hakanud oma sõnu mõistma, mis on selle sõna taga ja siis nad näevad, mis sugune vägi. Kas nad toetavad ennast või nad lõhuvad ennast. Ehk minu elu tõde on kindlasti see, et ma armastan ja austan ja väärtustan ise ennast. Ja ma armastan ja austan ja väärtustan ka teisi läbi selle, et ma armastan ja väärtustan ja austan ise ennast. Sest kõik on oma vahel väga tugevalt seotud ja sünkroonis. Just. Ma
olen sinuga täiesti, täiesti nõus. Aga tead, sellega ongi see lugu, et isegi kui võibolla me välja öeldud sõnu oleme elus õppinud või õpime ja proovime kontrollida ja öelda paremini, siis vahepeal on see, mis me ise enda peas ütleme, ja keegi teine ei kuule. Mm-hmm. Võt need on natukene koledamad sõnad, mida sa mitte kunagi oma sõbrale, sõbrannale mitte kunagi ütleks, aga ise endale sa ütled. Mm-hmm. Ja nagu sa ütlesid, kõik saab alguse ise endast, ise endaga suhtest, armastusest. Kuidas võibolla eriti nagu võttes näiteks ema näite, kes ongi võibolla aasta otsanud selle beigbiga praegu ja ta on täitsa siuke ise ennast natuke kaotanud ja nüüd sa tuled ütled, et näed armasta ise ennast, ütle endale hästi, aga see ei ole nii lihtne. Mis nõus annaksid neile, kes võibolla just sisemiselt otsivad seda ise enda armastust ja seda naiselikust ja enesekindlust? Kuidas seda taas üles kõik leida? Kõik naised on väga ilusad. Nad saavad täpselt nii ilusaks, kui palju nad ilu ise endas märkavad. Mina tean, et minul on pikk nina, nagu Buratinol. Ma olen lugenud neid netikommentaatoreid ja siis ma tean, et mul on suur lõug. Siis ma tean, et ma olen võibolla natukene, võibolla naise kohta laiade õlgedega. Aga see teeb minus selle, kes mina täna olen. Ja see enese kindlus, ma ju tean, et alati võib olla ongi, sul on tohutult ilusad juuksed, mul pole elu sees sellised juuksed olnud, aga ma ei tunne kadedust, vaid mul on nagu nii ilus naine. Ja minu arust kõik saab ka alguse sellest, et me ei ole üksteisega konkurendid. Me saame ise endaga sõbraks, me võtame ise ennast naisena vastu täpselt sellisena, nagu me oleme. Ja see enese kindlus saab alguse sellest, et sa hakkad ise ennast vaatama. Aga mis on sinu ilusad? Mida sa enda hindad? Kas need on sinu kulmud? Kas need on sinu silmad? Kas on sinu huuled? Kas need on sinu kõrvad? Kas on sinu rind? Kas on sinu tuharad? Sa pead väikeste sammudega ise ennast vastu võtma. Mm-hmm. Sest on nii huvitav, et kui me isegi ütle teistele välja, et me oleme rahul olematud, siis see meie peen energeetikas loevad kõik teised. Kas või see, kuidas me istume, kuidas me astume, missugune meie kehakeel. Sealt on lugeda võimalik rohkem välja kui sellest sõnast, mida sa välja ütled. Absoluutselt. Nii et kui ka on, eks ju, meie keha ju muutub, et kui me oleme emaks saanud, et kellel tulevad need beebikilod, siis naised on tohutult kriitilised enda suhtes. Naised näevad ennast just kui kõver peeglist. Mitte ükski mees ei näe oma nais sellisena nagu naine ise ennast. Ja sellepärast mina julgustan ka mehi rohkem naisele ütlema, et kallis, ma armastan sind, sa oled nii äge naine. Ma armastan sind sellisena nagu sa oled. Ja kui sul ei ole kõrval seda mees, kes sulle seda ütleks, ütle endale ise, ma olen nii äge naine, ma armastan ise ennast, no minust paremat enam olemas ei ole. Ja tegelikult seda on ju tehtud ka uuringud, et meie raku tasandil toimub see muutus, korruta seda endale 3 kuud järjest ja vaadake, kuidas te särama lööte. Ärge kritiseerige ennast. Ära ütle, et ma olen paks ja kole ja mul on selluliit ja ma ei tea, tuharad on põlve õndlas või ma ei tea, mis iganes. Vaid võta ennast vastu. Ja kui sulle midagi ei meeldi, siis tegele sellega. Hakka sporti tegema, tee jooga, tee pilates, söö tervislikult. Kõik on sinu enda kätes. Mm-hmm. Just. Nii ongi täpselt, mina olin samas punktis, et kui lapsed, 2 last oli ära imetatud, nii on ta see periood sai läbi ja vaatad peeglis ja see on täiesti uus mina pilt on ju. Mm-hmm. Ja ma ütlen aus, et see alguses ei meeldinud mulle, ma vaatasin oma rindud, see kõht, kõik. Mitte, et ma täna võibolla ideaalses punktis veel oleks, aga see on siuke pidev töö ise endaga ja täpselt nagu sa ütlesid, et sa ise endale ei luba öelda neid halbu asju, vaid sa kinnitad neid asju, mida sa armastad ja sa kinnitad seda tänulikust, mida see keha on tegelikult sulle pakkunud ja see ei tulegi ühe, see alguses on normaalne, et sa tunnedki niimoodi, see algus ongi võõras, sa vajad ise ka harjumiseks aega, aga see on võimalik ja et tasapisi endale seda kinnitada. Et luba endal seda aega, kui sa oled väikese lapsega, et ärge kritiseerige ennast, ärge tekitage endale stressi, et igal asjal on oma aeg ja lihtsalt usaldage. Just. Kõik saab korda samamoodi, nagu oli varem või veel kunagi paremal viisil ja moel. Just. Kuidas sina ennast kõige naiselikumana tunned? Ja kas on mingid asjad või võibolla ka mood, kui me oleme moesaades, et ka moest võibolla midagi, mis on moes sellist, mis sind eriti naiselikuna? Minu arust see naiselikus saab alguse nagu sellest endast, kui ma võtangi kriided sellest ära ja kui ma vaatan ennast peeglist, milline ma olen?
ma naudin reaalselt ise enda keha. Igat millimeetrit peale sarbotsteni. Ja ma pean endale meeldima kas siis, kui ma olen riides või ka siis, kui ma võtan riided ära. Mina olen õppinud rõivadisaineriks ja mulle väga meeldib see, kuidas naised saavad oma riietusega rõhutada seda, mis on neil väga kaunis või peita seda poolt võibolla, mis ei tahaks natukene nagu kõrvale jätta. Et me saame riietusega tegelikult nii palju luua ja tekitada visuaalis selliseid ägedaid efekte. Ja minu arust iga naine vajab vahest ka natukene toetust või abi, et kui sa täpselt ise ei tea. Ma ei tea, kas Denim Dreamil on olemas stilistika, et tulete poodi ja siis tuleb keegi teie juurde, mida te soovite. Meie teenindajad kõik on sinu personaalsed nõuandjad. Ja. Nii, et seda kindlasti tasub, et sa võid mõelda küll, et mida see teenindaja mul oskab pakkuda. Aga kui ta on seda õppinud, ta teab täpselt visuaalis, ta oskab sulle sobitada sellised mudelid või sellised lõiked, mille peale sa ise ei tule. Lihtsalt usalda ja sa hakkad nägema ennast hoopis teise pilguga. Absoluutselt. Nii et üks osa on see, et milline me tunneme ise ennast sisemiselt, aga teine on see, et meie riided ju kaunistavad veel rohkem seda, kes me tegelikult oleme, et need peavad rõhutama iga naise individuaalset ilu. Et kui on moes näiteks kitsad teksapüksid, aga sulle ei meeldi need, siis sa ei pea neid jalga panema. Leia see eripära, leia see, mis on sinu tugevused ja rõhuta neid. Ma olen täiesti nõus. Minu parim otsus oli see, kui ma mäletan üks hetk, käis see klikk peas ära. Nii, ma viskan kõik oma koledad pesud ära, mis olid mingid imetamisest, mingid rinnahoidjad või rasedusaegsed pesu. Ma viskasin ära või andsin ära ka riideid väga palju, mida ma tõesti enam ei kanna, mis ma tundsin, et mind ei kuidagi ei kaunista. Ja tundsin, nüüd ma hakkan otsima seda oma stiili ja soetasin endale võibolla mõne asja juurde. Ja see oli tundub nagu, et see on nagu lihtsalt asjad, aga sisemiselt see andis mulle nagu nii palju, et ma kuidagi lasin lahti sellest vanast energiast, mis oli nagu selle emme Mariliniga ja võtsin selle naiseliku Marilini energia vastu nagu. Et see on ka, et kui naine saab emaks, siis ta muutubki ja tema riietumistiil võib muutuda ja võibolla ka väikeste laste kõrvalt sa ei taha kuidagi väga nagu silma paista, aga ärge unustage ära, et teil on kodus mees ja mees visuaalis. Tema jaoks on naine, ole atraktiivne, ärge laske ennast käest ära, ärge käige mingi määrdunud T-särkidega või välja veninud, ma ei tea, mingi pükstega kodus. Mees armastab naist ja ta tahab, et naine tunneks ennast hästi. Ja ärge arvake, et me ei pea kodus nagu käima ilusate riietega vastupidi, me peame kodus, me oleme mehe jaoks olemas. Ja minu arust, kui naine nagu oskab seda mängu mängida, ta läheb flirdib selle mehega. Ta teab, et võt, mehele meeldib see või see. Me ei pea selleks ootama õhtusööki oma kaaslasega, et me läheme kuskile kallisse restorani. Me ei pea ootama sellesse teatrisse minekut. Me võime kodus teha kauni õhtusöögi, panna ennast kodus ja lüüagi lille ja lihtsalt nautida seda naiseks olemist. Et me arvame, et kuskil nagu elu on väljaspool meid, aga me tegelikult loome selle ise. Täpselt läbi selle, kuidas ja kui palju sa lased nihutada oma piire. Nii äge mõte. Tulles juba siis paari suhtele, üks oligi nii-öelda ise enda armastamine, selles saab kõik alguse. Nüüd kui me jõuame paari suhteni, kolmas on siis lapsed nagu sõitad alles on ju, siis mis on võibolla või milline või millised komponendid on siukse terve, hea, õnneliku paarisuhte aluseks, mis sinu jaoks on need olulised, kõige olulisemad komponendid? Kõigepealt ma tahan öelda, et kui meil on väikesed lapsed, siis ühel esimesel, teisel, kolmel eluaastal võibki käia elu laste ümber. See on täiesti loomulik. See on juba looduse poolt niimoodi, et naine peab olema keskendunud lastele. Ja et ära ootagi, et see kuidagi teistmoodi on, et see on normaalne. Just, et see on täiesti normaalne. Et ära kritiseeri ennast, vaid naudi seda aega, mis sa saad oma väikeste lastega koos olla. Ja tõesti tegelikult me peaksime tulema tagasi sellest ema rollist, nüüd armastaja rolli, tütarlapse rolli. Selleks, et see, sest mehed tegelikult vajavad seda kergu, sest mehed oma olemuselt on päriselt hästi pinges. Ja kui naine on pinges, siis mehe sees veel rohkem see pinge kasvab. Ja vastupidi mõjutab ka mees naist. Aga mis on hea paarisuhte komponent? Number üks asi, kommunikatsioon. See, kuidas te räägite,
Kuidas te võtate aega teine teise jaoks? Kui palju te jagate? Kui oluline on päevas jagada kõiki tunded ja emotsioone? Mõni võib öelda, ah, ma ei tea, mul mees ei viitsi mind kuulata. Aga kui mees ütleb, ära hakka pihta või ma ei tea, mul on praegu kiire, siis naine tegelikult need tunded ja emotsioonid, mis ta tunneb, see on just kui mehe poolt vastu võtmata, ta hakkab jagama seda sõbrannadega ja kuidagi see nende emotsionaalne lähedus hoopis tegelikult kaugeneb. Just. Me tahame rääkida, me alati ei taha, et mees pakub meile lahendusi, aga me tahame rääkida, jagada. Ja peale kommunikatsiooni on kindlasti ka see aeg, et me annaksime üksteisele vabadust, et me ei lämmataks üksteist selles paarisuhtes ära. Või kui on olnud väikesed lapsed, et me uuesti tooksime selle paarisuhte nii palju nähtavale, kui on elutempo väga kiire, siis leppige kokku aeg, kui te olete armastajad. Aga mitte lapsevanemad. Ja enamus naised on koolisel tunnistanud, et nad ei saa ennast väga vabaks lasta, kui lapsed on läheduses või nad magavad samas toas. Väga üksikud naised ütlevad, et ei, et see mind üldse nagu ei sega. Aga tehke neid üllatusi ja kui mees ei ole kutsunud sind kohtingule või ta ei ole pannud kuskile ilusasse armsasse hotelli seda tuba, tee seda ise. Tee seda ise, võta see initsiatiiv enda kätte, sest kui me hakkame mehel ütlema, et sa ei too mulle lilli, sa ei pane meile restorani kohta, sa ei vii mind välja, sa ei tee mulle üllatusi, siis mees tunneb, et ta on saamatu ja ta ei tahagi neid asju teha, ta pigem eemaldub, aga esimesena hakkab andma neid asju tegelikult see pool, kes tunneb nendest puudust ja mis toimub peegeldusena, me saame need asjad tagasi. Ja see ongi selle paari suhte võti ja kui me tunneme, et on midagi, mis meid segab või häirib, tooge see esimese asjana nähtavale. Sest kõik need väikesed välja ütlemata sõnad, need väikesed valged valed, need ebamugavustunded, mida me tajume või mis paari suhtes võivad esile tulla, see kõik lõpuks mõjutab seda, mis sugune intiimsus on meie vahel. Ja intiimsus ei tähenda seda, et me igapäev seksime, vaid ka selline on lihtne intiimsus, kui me õhtul vaatame näiteks telekaid. Telekad, vaatame koos aktuaalset kaamerat. Mitte, et üks on ühel diivani otsas ja teine on teisel, vaid ma lähen ja poen kassu. Ma võtan ümber kinni. Ma olen tema läheduses. Me kallistame, me suudleme, me silitame, me paitame. See ei pea olema ainult magamistoas vahetult enne seksi. Väga paljud naised on öelnud, et mees on minugi intiimselt lähedane ainult siis, kui ta seksi tahab. Muul ajal ta must üldse välja ei teegi. Aga just see sama, et me õpetaksime teine teist uuesti märkama. Et me flirdime, et me mängime seda mängu teine teisega. Me ei tüdine ära elu sees üksteisest, kui me oleme kogu aeg nagu teadlikud. Me ei tohi kaotada ära fookust ise endalt ja oma paarisuhtelt. Ja ma olen väga jälle nõus sinuga. Me oleme ise täpselt sama kogenud, et kui sa ise hakkad, need kõik need samad asjad, mida sa ootad, nagu sa ütlesid, mida sa ootad oma partnerilt rohkem, kui sa hakkad lihtsalt need ise pakkuma ja ise andma, täpselt kas või see kaissu pugemine või ilused sõnad, siis sa hakkab peegeldama tagasi ja see suhe lööb jälle täiesti õitsele, kui sina hakkad seda esimesena nagu omalt poolt pakkuma, mida sina ise vajad. Ja see on väga, väga, väga nii ongi. Ja valige seda aega, kui teil on soov mehega rääkida, et valige see aeg, et te võitegi ausalt küsida ta käest, et kallis, et kas sul on aega minu jaoks, et mul on soov jagada. Ja ära tunne ennast nagu halvasti, kui mees ütleb, tead, mul on praegu pool tundi veel nagu mingid poolikud asjad, ma lõpetan ära ja siis ma saan olla sinu jaoks. Sest see on nii oluline, et kui me oma vahel suhtleme, et me oleme 100% kohal. See on nii tähtis, et me tunneme, et meid kuulatakse, meid kuuldakse ja meid mõistatakse. See on väga tähtis ja seda vajavad nii naised kui mehed. Me olen alati täpselt sama asja öelnud. Me oleme nüüd 14 aastat koos olnud ja kogu aeg küsitakse meilt, et oi, kuidas teie nii kaua koos olete olnud, et teismeast saati. Ja minu alati üks sama vastus on, et see on samamoodi kommunikatsioon. Alati kui midagi on, me räägime, me ei lähe magama tüliga, me ei, kõik asjad, mis on, tuleb lihtsalt kohe ära rääkida. Aga see rääkimine ei ole alati lihtne ja okei, meie oleme seda praktiseerinud juba aastaid, aga tavaliselt öeldakse, et aga kuidas sa räägid temaga? Tema meespool on tavaliselt see, kes ei taha rääkida võibolla, et võibolla on sul nõu anda selles osas ka, et kuidas mehega siis õigesti rääkida, kuidas mehega rääkida nii, et ta kuulaks, oleks valmis, oleks vastuvõtlik, et ta ei võtaks seda rünnakuna võibolla. Aga see ongi see, et mis hääletooniga sa räägid? Kas sa lähened talle nagu armas miisu? Või sa lähed
lähened talle rünnakuga, sest sind ei ole nagu nähtud, kuuldud, mõistatud ja siis kui sa mõtled küll, oh, et ma ei ütlesin talle hästi, aga tegelikult sinu hääles on juba see, et sa oled ise nagu nii pinges ja mees peegeldab sulle selle kohe tagasi. Mm-hmm. Aga kui sa lähed sinna just kui rahusadamas, et kallis, sina pead ise olema endaga nii heas kohas. Mm-hmm. Sa pead ise endaga tegema väga palju tööd. Ja see on nii tähtis ka mõista, et kriisid meie paari suhetes on sisse kirjutatud. Ei ole olemas ühte suhet elu algusest, elu lõpuni, et kogu aeg on roosa manna. Lihtsalt ei ole võimalik, sest me paari suhtes kasvame, areneme, me muutume, me muundume, me kuidagi leiame midagi jällegi, mida oleks vaja arutleda. Võibolla on seal mingisugune teema, mis enne oli okei, aga täna enam ei sobi. Ja kui partner ütleb, aga enne see meeldis enam mitte, miks niimoodi. Aga see ongi sellepärast, et me inimestena muutume. Ja ka paari suhtes me võime muutuda. Paari suhe ise enesest juba muutub. Ja meie inimestena oma korda veel. Ja nüüd ongi oluline mõista, et kuidas me teeme neid asju ja kui meil ei ole enda sees sellist sisemist tarkust. Meil ei ole seda sisemist kompassi, mis aitaks meil navigeerida selles paari suhtes. Meil on suurepärased koolitused olemas. Mulle väga meeldib Kaia Kapsta Forrester, hästi tugev terapeut, väga äge naine. Ja see, kuidas tema teeb neid imago koolitusi, kuidas ta teeb neid paari suhte koolitusi nii preppi kui imagot. Minu arust iga lapsevanem, kes on saanud lapsevaneks, vanemaks või isegi ennem, kui me kolime kokku, me käime läbi kõigepealt preppi, me käime läbi imago ja siis on võimalik päriselt nendest kriisidest väga kergusega üle saada. Sest mis on põhiline, inimestel puudub suhtlemisoskus. Nad ei oska üks teisega suhelda. Üks sõna, üks vale lause, see võib mõjutada tervet ülejäänud elu. Selles samas paari suhtes, kas meest või naist. Ma ütlen veel kord, olge oma sõnadega laitmatud, olge oma mõtetest laitmatud. Ära tee kunagi teisele midagi, mida sa ei soovid sulle tehakse. Või kui sa oled tunnud, et sulle tehakse liiga, siis ära kannata, ära neile seda lihtsalt alla. Vaid toose nähtaval ütleb kallis, miks sa mulle praegu nii ütlesid? Sest tihti, kui me hakkame üksteisele nähvama või midagi nagu halvasti ütlema, tuleb see rahul olematusest sellest paari suhtes. Aga mehed ju tohutult kaua taluvad ja taluvad ja taluvad ja taluvad ja naised ka taluvad ja taluvad ja taluvad. Ma tean koolitselt ühte naist, kes ütles 23 aastat läks tal aega, et öelda mehel, et mulle nii ei sobi. Nad olid vahepeal 3 last saanud. Et meil on üks elu antud, ärge raisake seda. Ja kui me piisavalt palju oleme oma paari suhtesse pannud, sa oled endast annud maksimumi, aga sealt ei tule vastu mitte midagi. Siis oleks aus vaadata päriselt selle paari suhte sisse. Kas see on see suhe, mis tegelikult on see, mis teeb mind õnnelikuks? Kas on see suhe, kas on see mees, kes mind väärib? Või kas mina väärin teda? Just. Mulle on meeldinud, mul tuli kohe see meelde, et sa oled kuskil maininud, et sina teed lausa sellist nagu suhte auditit kogu aeg. Mis asi see on? Kui tihti seda tegema peaks? Kuidas ma seda tegema peaks? Valgusta meid. Et see oleks ka võibolla hea koht, kus alustada. Ma olen üli tänulik sellepärast, et see mees, kellega täna mina olen koos, et tema ei olnud harjunud võibolla niimoodi rääkima nagu mina, nagu tõesti peensusteni. Ja ega ma ei saa ju teda sundida. Aga mis on muutunud? Ongi see, et minu avatus ja see, et ma kõike jagan, on pannud tundma teda nii turvaliselt, et ta saab jagada. Ja see, kui tema jagab, olgu see ükses puhamisteema, kas on olnud elu enne mind, kas need on olnud mingid eksimused või mingisugused valed otsused elus? Kõige tähtsam on see, et kui mees hakkab sulle jagama, ära mõista mitte kunagi tema ümber kohut. Ära mõista teda hukka. Ja kui ta on sulle jaganud, siis me ei tohi kunagi talle seda tagasi nähvata. Aga näed, siis sa tegid seda või ütlesid seda, kui palju ma olen seda meestelt kuulnud. Nad on alguses jaganud ja pärast need samad jagamised pööratakse nende vastu. Ehk me peame olema nii lugupidavad ja austavad selle elu, mida mees on sulle annud. Ta siiralt südamest usaldab sind, ära kuritarvita seda ära. Oota, aga suhtaudit, mis ma tegema? Ja suhtaudit ongi see, et seal on erinevaid küsimusi, te võite ise need välja mõelda. Aga see suhtaudit on täpselt nii, et sa tunned, et aga ma tahaksin jagada, kas see on kord nädalas või see on kord kuus või kahe kuu jooksul üks kord. Aga see ongi sild kahe südame vahel,
kus me tuleme mõistuse tasandilt südame tasandile ja tunnetamegi kõik läbi. Kas meil on omavahelises suhtlemises kõik hästi? Kas sa tunned, et ma armastan sind? Mm-hmm. Näiteks sa küsid seda küsimust, mees ütleb hea tunnen, aga nüüd sa küsid peenemalt. Aga mis on need tegevused, mida mina sulle teen, et sa tunned, et mina sind armastan? Siis ta võib näiteks öelda, et tead, et kui ma olen näiteks köögis, ma teen hommikusööki ja sa lihtsalt tuled, võtad mul selja tagant ümber kinni ja sa paned oma põse vasta minu abaluud. Et see on see tunne, kui ma tunnen päriselt, sa hoiad ja hoolid ja armastad mind. Need võivad olla väga väikesed pisiasjad. Märgake neid pisiasju, tooge neid nähtavale. Või kui teine on mingisugune tüli või pahandus või arusaamatus, aga sa kuidagi nagu kodurahuvides mõtled, et ma ei ütle seda praegu. Mm-hmm. Aga see närib sind kogu aeg. Läheb mööda 1 kuu, 2 kuud, 1,5 aastat ja see ikka närib sind. Siis sa võidki selle suhte auditi ajal, näiteks kas või küsida ise oma kaaslase käest, et kallis, kas on midagi, mida ma olen sulle öelnud, mis närib sind, aga sa ei ole julgenud mul tagasi peegeldada. Võib-olla mees ütleb hea. Mm-hmm. Või vastupidi on see, et ütled, aga näed kallis, et minul on üks lause, et kui meil hommikul oli kiires ja nähvasid mulle, et kas sa päriselt ka mõtled seda nii. Mees ütleb, kas ma tõesti ütlesin, ma ei pandu üldse tähele, et kallis, ma üldse ei mõelnud seda nii. Et me võime naistena väikesest sääsest teha elevandi. Oi, oi, jah. Ja see käib niimoodi. Just. Et see, missugune emotsioonide tulv on naise sees. Ja kui oskuslikult teadlikud ja targad mehed oskavad sellist emotsionaalsete naistega läbi saada. See on ju vana teada tuntud tõde. Kui naine on emotsionaalne, siis seks on kuradima hea. See naine, kes ta ei julgega oma emotsioone magamistuas välja näidata. Ja vahes see sama see kirg ja see torm selles paari suhtes, mis niimoodi meid raputab või isegi natukene võibolla näpistab sind, siis see aitab suhte viia täiesti uuele tasandile. Ehk see suhtaudit on täpselt see, et me küsime oma kaaslased selliseid küsimusi, mida me muidu võibolla ei julgeks küsida või me jagame midagi, mida me ei julge muidu jagada. Meie suhe peab olema nii selge, kui läbipaistev kristallklaas. Ta ei tohi olla määrdunud, mõranenud, ta peab olema alguses peale niimoodi hoitud ja selles armastuses mõlemalt poolt. Just see jõuab tagasi lõpuks sinna kommunikatsioonini jälle. Ja. Lõpuks räägi. Kommunikatsioon ühelt poolt okei, me võime võibolla avada juba tunnete osas, aga või küsida täpselt sellist küsimusi, aga ma tean, et sa oled öelnud, et sama oluline on rääkida ka seksist nii avatult ja ausalt ja küsida ka seal, mis sulle meeldib, mis mulle meeldib, mis on minu ootused. Aga mul on ka selline tunne, et see on ka täpselt, see on ikkagi endiselt selline pisut tabu, natukene häbi, võibolla öelda välja, isegi kui sa oled olnud ju pikas suhtes, et võibolla anna nõu ka selles, kuidas ka sellel teemal nüüd sama avatult, sama niimoodi luua sellist keskkonda, et siin ei oleks see häbi, siin ei oleks millelegi sellisele ruumi. No täna ma olen selles 100% veendunud, sest on tuhandete inimeste tagasi seda. Kui olla minuga ühes ruumis ja sa näed seda, et see on nii loomulik elu osa, see kuidas mina seksist räägin. Inimesed ei ole kuulnud, kuidas saab seksist rääkida ja neil puudub nagu sõnavara. Minul on emotsioonikeskus seotud kõrikeskusega, ma võin peensusteni ära kirjeldada iga detaili. Ja see näitabki inimestele, see annab neile justkui sõnavara ja julguse nendest asjadest hakata rääkima. Ehk esimese asjana, tulge minu koolitusele ja te näete, kui lihtsalt on võimalik seksist rääkida. Ja kui loomuliku kujuta võtab hoopis teise, ma olen täiesti nõus. Ja ma näen ju neid inimesi, kuidas need algused tulevad, on natukene nagu ebamugavad, sest sa ei tunne kedagi seal peale, sinu on veel seal 29 naist või veel 21 meest, et olenevalt gruppist. Ja kuidas need inimesed muutuvad ja kuidas nad ütlevad, et neil on alguses nagu piinlik ja ebamugav. Aga seda oli esimesed 5 minutit, sest minu energia on nii avatud ja ma võtan nad kõik oma niimoodi armastuses ülemisse ja nad tunnevadki seda sama tunnet, seda emotsiooni, mida mina jagan. Mul üleile koolitsal oli üks naine, kes ütles, tead, et ma olen nüüd kõik sinu koolitsad läbi käinud. Naine tunne oma keha, suuseksi koolitus ja lingami koolitus.
kas sa teed veel koolitusi, sest ma tulen, ma ärkan uuesti ülesse ja see energia draivib mind niimoodi elus läbi. Ja on tulemas uusi koolitusi, et mul on nii palju mõtteid ja ideid, mida veel mul on tohutult palju, mida kõike jagada ja anda. Ja ma tahangi öelda, et meie seksuaalsus igal naisel on väga erinev. Seksuaalsus pakib ennast kokku, kui me saame emaks. Mm-hmm. Me oleme imetavad, meie rinnad ei ole üldse täna selleks, et ma ei tea, mees teeks tohutult rinnamassaasi. Mm-hmm. Isegi rindade tundlikkus võib muutuda, kui me oleme imetavad emad. Ühel hetkel see seksuaalsus pakib ennast uuesti lahti, ära karista ennast. Me ei tohi ennast sundida seksima, kui sulle ei ole seksisu. Sa oled väikse lapse kõrvalt. Sa ei soovi. Mm-hmm. Siis ütle lihtsalt oma mehele, ära lükka teda kõrval, vaid ütle, tead kallis, palun hoia mind lihtsalt kaisus. Palun silita mind, sest et kui mees, mida rohkem ta naisele ette heidab, et me pole ammu seksinud, mm-hmm. see on juba pool aastat tagasi, naine läheb veel rohkem lukku. Ehk me peaksime mõtlema selle peale. Meie seksuaalsus on kõige imelisem kingitus. Meie seksuaalsus on hästi habras. Meie seksuaalsus on teispidi tohutult võimas, aga me ei tohi endale liiga teha. Meie keha on meie hingetempel ja me peamegi jagama täpselt, mida meie tunneme. Iga vahekord, mis ei ole tulnud läbi selle, et ma olen valmis selleks. Iga korraga meie tuppetundlikkus väheneb. Ja ühel hetkel on niimoodi, et sul on vahekord, sa ei tunne mitte midagi. Sest sa oled ennast niimoodi kokku pakkinud. Ja mehed ei tohi naistega olla robustsed. Mehed peavad olema naistega ääretult õrnad ja hellad. Ja kui teil on olnud väga pikk seksipaast, hakkake uuesti teitima. Võtkegi, hakkame teitima. Näiteks esmaspäeval kirjutate üksteisele armastuskirja. Mida te üksteises hindate? Teisipäeval juba olete üksteise kaisus. Kolmapäeval hakkate suudlema. Neljapäeval teete juba vaikselt massaasi. Reedel lähete vanalinna jalutama. Laupäeval annate lapsed vanematele või viite nad kuskile, no lastekodus ei saa anda, aga kuskile... oma sõpradele, tuttavatele, kuhu nad on nõus minema. Ehk te loote uuesti algselt tagasi selle, mis teil kunagi oma vahel oli. Ja see on nii huvitav, kuidas meie keha mäletab. Ta tegelikult mäletab, et meil oli väga-väga hea. Ehk minge sinna tagasi, te loote ühenduse sellega, mis on olnud ja toote selle siia tänasesse päeva. Ja kui sulle midagi ei sobi, siis ütle seda koha, ärge seksige hambad risti. Ärge keerake lihtsalt selga, nagu üks naine ütles, et no ma keeran selja, ütlen tee ära. Üks naine ütles, et ma võtan pits konjakid, ütlen mehele, no teeme ära siis. See on nii kurb kuulda. Ja ma alles nüüd kaks päeva tagasi koolis on naine tunne, ma keha ütles, jagas üks naine, kes oli minu vanune, ütles, et tema esimene abielu 11 aastat, tema mees reaalselt kestis pool minutit kuni minut. Ja ta arvaski, et see on normaalne ja ühel hetkel ta sai aru, tehi, see pole okei. Ja nad läksidki lahku. Ja siis ta ütles, et ma eksperimenteerisin, tegin, katsetasin, proovisin. Ja nüüd ma olen jõudnud sellisesse suhtesse, kus ma olen juba tänaseks 10 aastat olnud. Ja see on hoopis midagi muud, kui oli kunagi varem. Aga meie seksuaalsed naudingud ja meie orgasmid kasvavad läbi meie enese teadlikkus, enda enese keha tunnetuse. Iga naine peaks läbima koolituse naine tunne oma keha. Ja eriti need, kes on emadeks saanud, see tuletab uuesti meelde. Kes ma naisena olen? Mida ma soovin? Ja väga paljud mehed on öelnud ikkagi, et nad küsivad naiselt. Kõik mehed tahavad oma naisele pakkuda parimast parimat. Ja kui mees nüüd tuleb küsib, kallis, mida sa soovid, et ma teeksin? Enamus naised, rohkem kui 80% ütlevad oma mehele. Ma ei tea, mõtle ise. Aga kuidas me jõuame hea seksine? Ainult läbi selle, et sa õpid oma keha tunnetama ja läbi selle, et me julgem hakata partnerit suunama ja teda temale jagama, mis meile meeldib. Või ka öelda välja, et see, mis meile ei sobi. Ja seda väga ilusal, armsal, armastaval viisil ja moel. Just. See, millest sa rääkisid, see, et hakka algul teitima ja siis mina järgmine väga asju. See kõik on tegelikult nagu üks suur eelmäng. Ja mul on nii hästi meeles, kuidas oma koolid sul ütlesid, et mehe jaoks ei ole eelmängu väga vaja, tema on üsna kiirelt on ju valmis, nii kui me märku anname, aga naisele võib olla eelmäng mitu päeva enne, et mees juba viprügi välja, aitab natuke kodutööd, ütleb mõne komplimendi ja alles niimoodi see naise nii-öelda armastus jõuab siit peast nii-öelda südamesse, et kuidagi see on nii huvitav ja milline on üldse ideaalne eelmäng? Kuidas me mõistaksime eelmängu, et see ei oleks nüüd võibolla, mis me vale aru saama on, aga võibolla sa kirjeldaks, et milline on üks hea eelmäng?
Marilin, sina käisid mitu aastat tagasi koolitusalon? See oli jah, ühel sünnipäeval, aga see oli juba mitu aastat tagasi. Et täna ma olen näinud seda ja läbi koolituste ja ka läbi oma kogemuste. Elutempo on läinud täna tohutult kiireks. Mm-hmm. Seda nii naistel kui meestel. Tohutult palju stressi. Me ei tea, mida täna majandus teeb. Mm-hmm. Mehed vajavad täna samamoodi eelmängu nagu naised. Ja need on imelised kehalised kogemused, mida mehed hakkavad kogema läbi täiesti teissuguse lähenemisviisi. Ja siin ongi see, et me saame iga üks luua täpselt sellise maailma. Ja mis on ideaalne eelmäng? Nii palju kui on erinevaid naisi, on erinevaid eelmänge. Ma saan ainult jagada läbi selle, mis mulle meeldib. Ja ka kui ma koolitusi teen, ma ütlen, et ma ei ole seksiekspert, ma ei pretendeeri absoluutsele tõele. Ma jagangi peensusteni. Minu jaoks on hästi oluline see igapäevane, intiimne, emotsionaalne lähedus. Mm-hmm. Et mees tulebki ja kallistab ja ta suudleb ja ta silitab ja paitab. Ja see ei ole niimoodi, ärge arvake, ma ei seksi igapäev. Kui ma seksin, ma teen seda kvaliteetselt. Ja kähkukad vahest on ka väga okei. Aga lihtsalt, et ka see aeg, kui ma võtan selleks pikalt ja põhjalikult. Ja tõesti nii, et ma tunnen pea laestarb ostan, et ma olen niimoodi laetud, ma olen niimoodi armastustäise naudinguid. Ja ideaalne eelmäng kindlasti hõlmab. Kõigepealt suhtesõlmed tuleb lahti rääkida. Mm-hmm. Ilma selleta me ei saavuta turvatunnet, usaldust, emotsionaalset lähedust. Mitte ühtegi tõrvatilka ei tohi meie suhtes olla. Mm-hmm. Teiseks. See aeg, see lõputu aeg, mis me võtame üksteise jaoks. Sealt, kus lõpeb üks vahekord, sealt hakkab uus eelmäng kuni järgmise vahekorrani. Ja need naised, kes ütlevad, seks on mõttetu üksluine igav, ma võin öelda, et pole lihtsalt head seksi saanud. Ja kui inimeste teadlikusest rääkida, siis ei osata ka tähelepanu pöörata nii palju eelmängule. Aga see on vajalik, see on mehele vajalik, see on naisele vajalik. Ja need puudutused, tehke puudutusi nii, et see tõesti äratab kõige peenemalt tasandil selle mehe ja naise seksuaalsuse. Ärge kiirustage, ärge tormake, mängige peegelduse mängu. Sina puudutad oma kaaslas nii, nagu sina soovid, et tema sind vastu puudutaks. Vahetage osasid, võtke suled, võtke narmastega rätikud, võtke jääkuubikud, võtke šokolaadikreem. Kui mõnus on see šokolaadikreemiga, sa joonistad šokolaadikreemiga mingit kujud, sa limpsid need ära, tehke sidumismänge. Ma olen avastanud enda jaoks shibari. See on nägemist mõistusseks. See on lihtsalt ebareaalne, kui sul on silmad kinni ja mees seob sind kinni ja nüüd hakkab sind puudutama. Sa ei tea, kus ta sind puudutab. Juba eos, vahekorda pole toimunud ja sa oled juba energeetilistes orgasmides. Otsige üles Olavi sõna. Ja on ka tegelikult väga palju teisi, kes teevad neid shibari sidumiskursusi. Sa saad minna täiesti paarina üksinda koos oma kaaslasega. Seal ei ole teisi. Ja lihtsalt see sidumiskunst on, see on maagia. See on jällegi järgmine tasand. Ja ma igakord mõtlen, no enam paremaks minna ei saa. Ja igakord on järgmine tasand. Ja tõesti, see on nagu universumi avarused, naudingud. Seal ei ole olemas seda, et me oleme kõik. Ma arvan, et seda avastamist jätkub nii kaua, kui me elame. Mm-hmm. Ja nii kaua, kui me ise uudisimu selle osas tunneme. Aga mul on just küsimus, need on võib-olla tead siuksed asjad, mida mõni kuulab, oh juudas küll, oh appikene. Aga kui näiteks võtamegi täitsa tavalise keskmise suhte, kus on kõik okei, ütleme, et on paari suhte sõlmed ka lahti harutatud. Neil on, ütleme, tavapärane voodielu. Ja nüüd, kui nad tahaksid sinult saada võib-olla ühte siukest head soovitust, nippi, nõud, millega viia nüüd võib-olla järgmisele tasemele. Võib-olla ma kohe veel siduma näiteks ei tahaks hakata või võib-olla sinna ma läheb natuke veel aega. Aga millest võib-olla alustada? Kõige lihtsam soovitus on see, mida mina olen koolitustel tagasistel saanud. Paarid, kes on pikalt koos olnud. Nad enam ei suudle. Nad enam ei kallista nii nagu varem. Et hakkake kallistama 8 korda päevas, hakkake suudlema 8 korda päevas. Ja tõesti need sidumised, see on võib-olla järgmine tasand. Mm-hmm. Aga pane oma partneril silmad kinni. Hakka teda puudutama, nii et ta ei tea, kus sa teda puudutad. Hakka talle sosistama oma seksuaalfantaasiaid.
Enamus paarid ei tea üksteise seksuaalfantaasiatest. See ei tähenda veel seda, et me julgeksime neid teha, aga see tähendab seda, et meie sees on need kõik olemas. Hakkake jagama. Ja vahest see seksuaalfantaasia jagamine on nii erutav. Ja juba sealt on midagi uut võimalus kogeda. Ja ma olen nõus, et kõik algab ikkagi täpselt sellest nendest väikestest suudlustest, väikestest hommikusest musist, väikestest kallistustest, et sa oleksid kogu aeg nagu laetud, mitte et nüüd on see aeg, hakkame pihta teeme ära, et siis sa sinna energiasse ja sellesse punkti nagu on raske ennast viia nagu kuidagi. Ja vaata ikkagi ise enda sisse, et mis on see, mida sina vajad, mis on see, mida sina soovid. Ja mis on see, mida mina saan oma kaaslasele anda? Mis on tema ootused ja soovid? Ärge palun eeldage suhtes mitte ühtegi asja. Sest sinu kaaslane ei ole hiromant, ta ei oska sind lugeda. Sina ei ole hiromant, sa ei oska oma kaaslast lugeda. Hakkake rääkima, hakkake jagama. Ja ilma igasuguse häbi, hirmu ja piinlikust tundmata. Ja ärge mõistke teist hukka, kui ta ütlebki tead, ma tahaksin seksi kahe naisega. Las olla tema fantaasia. Ja mis siis? Aga see ei tähenda seda, et ta teeks seda, aga see on üks tema fantaasiatest. Las olla. Ja naised on hullemad perverdid kui mehed kokku. No võt. Muideks, kui ma panin meie Denim Dreami, meil on nüüd Denim Dreami grupp, kus meil kõik töötajad saavad ka küsimusi esitada, siis väga mitu küsimust mulle üllatavaks, nagu isegi enamus küsimus oli seotud sellega, et mida teha siis, kui mees ei soovi. Ja mees ei taha, et kuidas ma saan olla jälle temale atraktiivne, kuidas ma saaks teha niimoodi, et mees jälle tahaks eksida. Et kui on tõesti suhtes nagu selline probleem, et kui me enne rääkisime sellel tasendil, et meil on okei kõik, aga tahaks nagu järgmisel tasemele viia, aga kui tõesti on selline probleem, kus üks pool ei taha või ta tahab nii palju vähem? Üks asi on see, et me võime alati ise ennast rahuldada. Me võime seda teha ka paari suhtes olles ja see on täiesti okei. Teiseks on see, et kui mehel on tööstress, tal on muremõtted, tal on ettevõte täna väga keerulises kohas, siis mitte midagi pole teha. Seksuaalsus pakib ennast mehe jaoks kokku. Samamoodi nagu emade jaoks. Täpselt nagu naistelgi. Ja lihtsalt ongi see koht, et mida naised tavaliselt hakkavad mõtlema, kui mees ütleb tal ei. Äkki ma pole tema jaoks atraktiivne. Äkki tal on keegi teine. Kas meie suhtes on midagi valesti? Aga selleks, et seda ära hoida, ongi vaja teha seda suhtauditit, et aru saada, mis toimub. Ja ka meestel võib olla seksipaus. See on täiesti okei. Täpselt nii nagu naistelge. Nad ei ole alati seksiks 24-7 valmis. Ja kui mees ei taha vahekorras olla, aga ole tema jaoks lihtsalt nagu armsalt olemas, anna talle aega. Ja samamoodi, kui sa hakkad teda survestama, talle kogu aeg seda nina peale viskama, mees ainult eemaldub sinust. Et püüada saada sellisesse kohta, et ta hakkaks jagama, mis tegelikult täna toimub. Just. Mis toimub tema sees, et me jõuaksime talle hästi-hästi lähedale. Et laseme tal rääkida. Ja mul on nii lahe koolitustel. Mul on vahest mõte, et meeste koolitused, nad lähevad pool tundi üle. nad hakkavad jagama. Üks mees ütles ausalt, et Epp, et mulle nii meeldib siin olla. Ma saan lihtsalt rääkida. Ja keegi ei sega vahele. Just. Okay. Laseme meestel rääkida. Et kui ta hakkab rääkima, siis kuula teda, lihtsalt kuula. Okay, jah. Ja peegelda talle tagasi, et sa ütlesid praegu, et sul on keeruline, et ma saan aru, et kas sa siis soovid, et ma kuidagi oleksin su kõrval, aga et sa ikkagi armastad mind, et ma lihtsalt naisena tunnen, et kuna meil ei ole sellist intiimsust enam, et mul oli lihtsalt hirm, et äkki sul on keegi teine, et väljenda oma tundeid, mida sina tunned, mis on sinu hirmud, sest kui me oleme paari suhtes õrnad ja haavatavad, siis alles siis sealt tekib lähedus. Aga väga paljud mehed ja naised kardavad näidata ennast õrna ja haavatavana. Hakatakse süüdistama kõike muud. Minnakse kohe kaitsepositsiooni, aga sealt ei ole võimalik üksteisele lähedale tulla. Just. Ma googeldasin veel sellist asja, et mis on kõige enam küsitud küsimus kogu maailmas seksi kohta. Et mida kõige enam googeldatakse, kui otsitakse seksi kohta. Ja see küsimus oli selline. Ma tahaks teada, mis sina paneksid sinna Google sinna esimeseks vastuseks, siis mis see kõige vastus võiks seal olla. Et kui pikalt kestab seks? Või kui pikalt? Jah, kuidagi niimoodi oligi, see oli inglis keeles, et kui kaua kestab seks? Ma võin öelda Queensland ülikooli uuring, kus võtsid osa väga suur hulk inimesi, siis keskmise vahekorra pikkuseks on 5,4 minutit.
Mida sellel siis nüüd mõeldud on? See on sel hetkel, kui mees läheb naise sisse ja siis lõpeb see, kas tavaliselt siis eakuleerides, seemne pursa. Aga naine 5,4 minutiga. Ei jõua kuskile. Ei jõua mitte kuskile. Aga väga paljud mehed ei tea seda. Ja nad ei oska ka, ja ka väga paljud naised tegelikult ei ole teadlikud oma kehast. Ja ütleme niimoodi, et see, mida teadlased meile välja pakuvad, et kas või see, et orgasmil ja orgasmil ei ole vahet, ma ütlen ausalt, orgasmil on väga suur vahe. Need teadlased, kes need uuringuid teevad, need teevad uuringuid, aga need ei seksi, mina seksin. Ma olen 100% kogemuskoolitaja ja lihtsalt see minu enda kogemuste pagas on nii metsikult suur. Ja tuhanded, ma arvan, et mitte keegi Eestis pole nii palju inimeste seksuaalelu kohta kuulnud kui mina. See on 24-7 mulle Instagrami kirjutatakse. Ma ei trükki neile vastu, ma saadan neile häälsõnumeid. Ja see on metsik infovoog, mis tegelikult läbi käib. Ja vahest mul on lihtsalt nagu nii kahju. Üks 20-aastane truk kirjutas alles mõned päevad tagasi. Ta on 20, tal on noormes 21. Ta on seksist üdinenud, ütleski, et see on nii mõtetu, see kestab mõned minutid. Ja kui ta ütleb noormel, et talle nii ei sobi, siis noorme ütleb, mis sul viga on. Ja siis ühel hetkel see ongi, sa ei tahagi sellist seksi. Sa arvadki, et sul ei ole ilusamad paremad kogemust ja sa arvadki, et seks on selline. Kallid inimesed, tavaline seks on mõtetu seks päris ausalt. Minule meeldib armastuse kunstide kõrgem vorm, kus on armatsemine hinge tasandil. Ja see on see, mida võiksid kogeda kõik inimesed siin maamuna peal. Ja see ei kesta ilmselt 5 minutit. Ei kesta. Aga mis on see naise aeg, millal tema, on see ka mingi uurimus tehtud? On tehtud, et miinimum aeg tegelikult naistel on 20 minutit üldse keelmänguks, miinimum aeg, aga on naisi, kes vajavad 24 tundi, 72 tundi ja tõesti veel rohkem aega. Aga kõige mõistlikum, nagu kuidas võtta, me ei saagi võtta nagu, jah, siin on mingid kuldsed standardid, aga kõige olulisem hea seksi puhul on see, et naine tunneb ennast peale seksi, et ta on seksuaalselt laetud, et ta on seksuaalselt rahuldatud. Kõige hullem on see, et kui sa oled nii piiri peale jõudnud ja mees lihtsalt, ta lõpetab ära ja ta ei teegi edasi. Õige oleks see, et jah, meil on vahekord, mees lõpetab parem ära, anna talle aega. Las ta taastub 10 minutit, 15 minutit, pool tundi, kas või tund aega. Tee talle massaasi. Ma ei tea, kas või tee talle vahepeal võileb, kui ta soovib on. Ja hakake otsast peale. Ja, sest just. Nüüd, kui mees on teiskorda vahekorras, siis ta kestab palju kauem. Ja see sama enneaegne seemne purse, sellest on nii palju räägitud. Lingami massaas, mida mina koolitsuda lõpetan. Minu enda kogemus ühe minutilisest mehest on võimalik teha mees, kes kestab pool tundi, pooltest kaks tundi. Õpetad mehele kontrollima ja kollatsioonimehanisme. Ja kõik mehed on ise aga imestanud, vau, kui kaua ma kestan. Ja ma ei saa aru, miks seda meile ei õpetata, miks meile seda kooliharidussüsteemis ei räägita. Sest rahul olematud ja rahuldamata naise on tohutult palju hordide viise. Me näeme neid kibestunud õelaid. Lihtsalt kohutav. Need tuleks kõik korralikult kätte võtta, läbi sangutada ja päike paistab. Ja sinu koolitusele saata koos meestega. Ja koos meestega. Ja see ongi see oluline osa lihtsalt, et kui tuleb üks kaasane ja tuleb teine ja mees ja naine käivad ära mõlemad, siis neil tekib üks arusaamine. Ma olen teinud nüüd 9 aastaid romantikapakette paaridele. Varem ma tegin Saaremaal, nüüd ma teen Taageperas Vaagenkülis, omme ma lähengi Vaagenkül jälle tegema. Ja need on alati, mis on välja müüdud ja sinna tuleb kokku 24 paari. Täiesti erinevatest vanusest 20 kuni 76, kes mul on käinud need paarid. Ja kuidas see muudab see nädala vahetus neid. Ja on ka neid paare, kes ütlevad, oi, me 3 aastat tagasi käisime, me tuleme jälle. Sellepärast, et jälle midagi uut, jälle midagi värskendavad, jälle on tore meelde tuletada. Ja ma ju kogu aeg uuendan neid materjale. Ja ma kogu aeg ju praktiseerin ise juurde, sest ma olen 100% kogemuskoolita. Mulle tohutult seks meeldib. Ja meie vaatsin, või ma ise vaatsin ka, et alles äkki oktoobris oli järgmine võimalus tulla sinna, et kuigi me oleme mõlemad koolitusel käinud, aga see on nii mitu aastat tagasi, et tegelikult nüüd oleks võiks tulla koos vaata, just et kui enne käisime eraldi. Ja väga paljud ongi niimoodi, et nad käivad eraldi koolitustel, siis tulevad kokku ja või siis on kohe, et nad tulevad esimesel korral juba romantikapaketile. Sest mis on seal erinevus on see, et kui eraldi käies on ju erinevalt nad kuulevad teooriat, siis sinna ma olen tõstnud nad kokku. Mees kuuleb ka iseenda kohta, naine kuuleb ka ise enda kohta, siis nad kuulevad üks teise kohta. Ja enamus paarid on öelnud, et reede öö vastu laupäeva nad ei maga.
Sest nad räägivad ja räägivad ja räägivad ja räägivad sellistest teemadest, millest nad varem ei ole paari suhtes rääkinud. Ma ütleme heas mõttes, ma avan nende südamed ja nad saavad aru, kui tähtis on julgeda olla ilma maskita oma kaaslases. Nii ehedalt, siiralt ja ausalt täiesti alasti. Nii aga. Tead, võtame selle vaikselt kokku. Ma just mõtlesin, et sa kindlasti nendel nädalavahetuse koolitustel annad kindlasti ju neile mingid ülesandeid või mingid mänge või süksid kodutöid, mida nad seal siis hotellitoast peavad tegema. Et äkki sul on meie kuulajale ka anda nagu mingi süge üks mäng või üks kodutöö või ülesanne, mida ta võiks oma paarilisega koos proovida ette võtta? No üks asi, mis mul hästi meeldib, mida enamus paarid ei ole teinud, on teilt kaks asja. Need on hästi sügavad kogemused, kui te olete avatud. Esimene asi on see, et te istute vastamisi, te võtate käed üksteisel, niimoodi, et mees paneb alla, naine paneb peopesad peale niimoodi, eks ju, mõlemad käed. Ja te vaatate, lihtsalt peopesad peavad olema hästi niimoodi koos. Ja sa tunnetad ja hakkad tajuma oma kaaslast ja sa vaatad talle silma. Te ei ütle mitte ühtegi sõna ja lihtsalt vaatate silma teine teisele. Ja mis tavaliselt tekib on see, tekib natukene totakas nagu mis asja on ju imelik, on ju piinlik. Siis tekivad mingid naerupurskakad, siis tekib tõsidus ja väga paljud paarid on öelnud, et neil lihtsalt ühel hetkel silmadest hakkavad pisarad jooksma, sest me näeme läbi silmade oma kaaslase hinge sügavamatesse kihtidesse. Ja teine harjutus on see, kui me istume, lihtsalt ütleme, mees on omadi ristis jalgadega, naine istub tale sülle. Katsi-ratsi nagu sülle. Ja me paneme oma kehad hästi kokku ja me hoiame lihtsalt üksteist sellist hästi seda südamliku embust. Et me oleme selles sügavas embuses, selles sügavas kallistuses ja niimoodi 5-10 minutit. Ja ühel hetkel sa lihtsalt ei saa aru, kus oled sina, kus on sinu kaaslane ja me justku sulandume üheks. Aga neid harjutusi saab teha siis, kui me jällegi soovime. Kui üks ütleb, see on nii totakas, kuule ma ei hakka seda sinuga tegema, siis ei ole võimalik. Aga andke endale võimalus, see on väga teistsugune kogemus. Just, väga hea. Me saime kaks ülesannet, mida proovida nüüd. Kõik proovime. Ma loodan vähemalt, et kuulad ka proovime. Ja muidugi massaas ja tõesti see massaas, et ka mehed vajavad massaasi. Tehke oma meestele tuharata massaasi. 15,5 tundi. Tehke oma mehele rinna massaasi. Samamoodi. Ja jällegi, et õppi oma kaaslast tundma. Pea laesarb osteni. Puuduta teda. Võtta aega puudutada. Tunneta, tajudema igat millimeetrit. Kui erogeensed on meie peopesad? Kui erogeensed on meie sõrmevahed? Kui erogeensed on meie varbad? Kõik see piirkond. Väga paljud paarid, kes on olnud koos 30-40 aastat, nad ei ole õppinud teine teist lõpuni tegelikult tundma läbi puudutuse. Aga puudutus on maagia. Puudutus on, see on nii võimas lihtsalt ja kuidas puudutus on tervendav. Puudutus tervendab. Meid pealaes arvostseri. Väga ilus. Kui ma mõtlen emana kogu selle seksuaal teema peale, siis mul tekis tegelikult küsimus ka selles, et minul on veel küll 5- ja 3-aastane, kuigi ma ütlen, et me ka juba peame nendel teemadel rääkima, nende võib-olla intiim kehaosadest ja miks emme-issi kallistavad, kuidas, mis on armastus, et noh, tegelikult need teemad on juba sees, aga ikkagi ma mõtlen, et mida aeg edasi, kuidas mida võib-olla on oluline meeles pidada, silmas pidada, kui lastega rääkida seksist? Laps tuleb rääkima või küsima siis, kui tal on mingisugune alginfo olemas. Kindlasti ka 2-3-aastased, nad on tegelikult väga teravad pliiatsid. Ärge rääkige neilge mingit kure juttu. Et ärge tekitage neis mingit piinlikust. Kui nad kuulevad magamistoast mingit hääli, siis ütlege emme issi armatsevad. Ja see on täiesti loomulik. Üks isa ütles hea, et hommiku söögi lauas tema poeg küsis, et mida te plaksutasite. Sest me ei plaksutas. Naine oli laual pannud, noh, tegi okei, on ja. Et tegelikult lapsed ju, kus me tuleme, me ei ole keegi kapsa lehe alt leitud. Ja ma nii tahaksin, et see uus põlgkond, need noored, need lapsed saaksid kohe selle, me ei pea häbenema, et me seksime. Me ei pea häbenema seda, see on elu väga loomulik pool. Ja kui on kellegil nagu piinlik nendel teemadel rääkida, siis mõtle aga miks? Mis tekitab sinust seda piinlikust?
ja on väga hea raamat olemas, näiteks Raisa Kasja toore raamat Laste seksuaalkasvatus. Mm-hmm. See peaks olema kodus igal lapsevanemal ja Varrak tegi ka sellest kordustrükki. Mm. No väga hea. Üks raamatu soovitus ka. Ja. Aga jaa, nad tõesti hakkavad juba väga varakult küsima ju, kust lapsed tulevad. Ja ma olen juba selle küsimuse koonud ja see korraks lööb pahviks, sest see ole valmis selleks. Aga mm-hmm. jah, ma vist selgitsin umbes saamoodi, et emme isi armatsesid ja siis... Ja teeme isi armastusest ühe sõnaga. Aga mina õnneks kure juttu jätsin. Ja mina olen seda oma, ütleme, kes on naisterahvad või meesterahvad, kes on koolis küsinud, aga kuidas ma ikkagi räägin, eks? Ma olen kõelnud, emmel on jooni, emme suguelund, issil on lingam. Ja kui issi lingam tuleb emme jooni sisse, sealt vabaneb seemnerak ja munarak, nad saavad oma vahel kokku mm-hmm. ja kõik. Aga siis nad kasvavad ja küsivad, aga kus see jooni on, kus see lingam on, eks kui nad ei tea. Või teiseks, mida ma kindlasti tahaksin, et lapsevanemad ütleksid oma lastele õigeid nimetusi. Mm-hmm, mm-hmm. Et ma ei tea, kas te kasutate tussu või kas te kasutate nokku nagu lastele suupäraseks, aga nad peavad teadma, et see ei ole mingi saba või see pole mingi nina või võta käed sealt ära või ära seda puuduta. Sest laps on nii habras. Ja ta ei ole kogu aeg sinu ka 24-7, et ta peab teadma, et tema keha kuulub ainult talle. Keegi teine ei tohi teda puudutada, kui tema ei seda soovi. Mm-hmm. Ja eriti lapsena nad on nii, nagu ütleme, kuidagi maailma poolt, kuidagi, noh, nad on nagu kaitsetud. Mm-hmm. Aga et me peame oma lapsed kasvatama väga teadlikult. Nimetama asju õigete nimedega. Mm-hmm. Õpetama neile, et sa võid öelda ei, sa peadki ütlema ei, kui sulle midagi ei sobi. Et tal oleksid varakul need enda piirid. Ja see ei tähenda seda, et on keegi täiskasvanu, kes tundub just ka autoriteet. Mm-hmm. Te peate selgitama neile esimesel võimaluse. Sest täna neid lugusid, mida räägitakse, need on nii kurvad lood. Ja väga paljud lapsevanemad arvad, et nad kaitsevad oma lapsi, kui nad jätavad need asjad rääkimata, et nad on liiga noored, aga kahju on tegelikult hiljem pärast palju suurem. Mm-hmm. Sa oled ise ka ema ja sul on nime ilus tütar, on nii. Vana tema on juba? Tema on 16, aga tema üldse ei taha, et temast räägitakse. Okay, ärme temast räägi. Siis ma küsin niimoodi, et võibolla sa oled nagu võibolla kõige õigem inimene, kellest küsida, et sa oled nüüd sellise karjääri üles ehitanud ja sa oskad oma suhet hoida, oskad sellega tööd teha, ise ennast hoida. Ja ma tean, et sa oled vist öelnud ka, et üks asi, mida sa oled teinud, et sa oled palju lapse arvelt pidanud tegema. Et mis on nagu olnud see, mis sa nagu tunned, et sa oled pidanud nagu karjääri üles ehitama, aga see on pidanud tulema lapse arvelt. Et mis on nüüd võibolla täna vaatad või soovitaksid kõikidele emadele, kes meid kuulevad ja põhiküsimus, mis meil on, kuidas see kõik asi hoida tasakaalus mu pere, mu laps, mu mees, mina seal ja mu töö ka veel sinna ära mahutada. Et mis on see võti selleks tasakaaluks? Et see oli minu otsus, et mul on suurepäraselt äge eksmees. Mm-hmm. Kõige parem mees, kellega üldse laps sai tehtud selles suhtes, et ideaalne isa. Aga meie oma vahel ei sobinud kokku. Ja see tundus mulle sel hetkel nagu ja tegelikult meile mõlemale, et ei ole mõtet üksist lõhkuda. Mm-hmm. Kui sul on mees kõrval, on sul palju lihtsam karjääri teha. Mm-hmm. Mina jäin üksinda. Ja tõesti minu tütrekene seal 3-4-aastasena ka üksinda kodus olles. Ta oli ülimõistlik laps, ta juba 4-aastasel kirjutas mulle telefonis sõnumeid emme too piima. Ta oli lihtsalt nagu nii selline väga-väga nutikas ja ma arvan, et meile lapsed antakse kingituseks. Me saame täpselt sellised lapsed, mida me oleme valmis kasvatama. Minu laps on praktiliselt kasvanud ise ja väga palju ikkagi loomulikult lapse isa toetas, minu ema toetas, eksmehe vanemad ja minul, ma tulin niimoodi ära, et mul praktiliselt oli kaks kätt taskus ja ma teadsin, et ainukene viis on see, et ma töötan ennast ülesse. Mm-hmm. Ma tegin metsikult palju koolitusi, ma tahtsin olla sõltumatu, ma tahtsin, et minu elu sõltub ja minu kõik see karjäär, see saan ainult olla mina ise. Mm-hmm. Ja see on nii huvitav, kuidas minul on jäänud, ma olen hästi palju sellega tegelenud, et mul on jäänud nagu väga tugevad mingisugused, nagu kui ma mõtlen selle peale, mul ikkagi läheb silmad märjaks, et ma oleks tahtnud tegelikult oma lapsega rohkem koos olla. Ja minu tütar ütleb, kuule emme lõpeta ära, et see on sinu peas. Mm-hmm. Ja tihti tegelikult ongi lapsed,
on kuidagi palju mõistvamad, aga meie mm-hmm. emadena oleme enda suhtes nii kritiseerivad, mille kogu aeg tundub, et me pole piisavad, me ei saanud hästi hakkama. Ja ma olen samamoodi tunnud seda, et ma olen nagu emana läbi kukkunud ja siis on minu tütar olnud, kallis emme, vaata, meil on kõik olemas. Aga ma ütlen, kallis tütar, see on paljuski sinu arvelt, see ütleb, lõpet ära nagu. Mm-hmm. Et mina pigem olen olnud see, kes on seda raskelt üle elanud, aga tema jaoks on see olnud kuidagi palju, palju lihtsam. Sest ausalt, noh, jah, minu ema, minu eksmees, kõik meie perekond on olnud hästi toetav, et mina oleks saanud jõuda siia, kus ma täna olen. Mm-hmm. Nii ilus. Ja ma arvan, see on meil kõikidel emadel, see on meile vist mingi sisse kirjutatud, et ükskõik, mis me ka ei teeks, me tunneme alati seda süüdunnet, kui palju me nendega koos ei oleks ja, või kui palju kõik, me tööle ja. Panustame, siis meie tunneme seda alati, aga tegelikult lapsed lõpuks vajavad, et sina oleksid ju rõõmus ja õnnelik. Ja, kui, ja kui sa seda tehes, mina tunnen ka, et kui ma oleksin nagu 24-7 nendega koos, siis jah, ma saaksin endalist aega pakkuda, aga siis ma ei oleks mina. Siis sa ei säraks. Ja siis ma ei säraks. Ja. Et see peab olema see tasakaal nende asjade vahel ja tuleb enne see õnn endale leida ja siis sa saad seda lastele pakkuda. Ja veel lastest rääkides, et kui seda enda kokemus, et kui mina läksin lahku, siis me käisimegi teraapiates ja me läksime lahku hästi nagu pehmel viisel, me ei kahjustanud oma tütart, me ei lõhkunud teda ära, me ei võtnud teda kaitsekilbiks, me ei hakkanud manipuleerima, me saime kuidagi nagu hästi täis kasvanulikult ja ilus hästi sellest välja tulla, loomulikult oli valus, loomulikult oli kurb, et näed, ma justkui nagu ebaõnnestusin, täna ma ütlen ausalt, et see on minu elu kõige parem ja kõige valusem õppetund mm-hmm. olnud. Ja kui te olete lahku läinud, siis austage oma lapse isa, austage oma lapse ema. Lapsed armastavad võrdselt mõlemad vanemaid mm-hmm. ja me ei tohi lõhkuda oma lapsi ära. Just. Et kui täiskasvanud oma vahel ei suuda läbi saada, siis ärge tülitsege laste mm-hmm. nähes, sest lastele teeb sa haiget. Just, tema ei vali pooli. Tema ei vali pooli. Just. Ja. Aga ilus. Ja Ipp, ma olen täiesti kindel, sa oled imeline ema ja milline eeskuju sa oma tütre oled, oma selle teega, mis sa oled kõike teinud ja kogu oma selle maailma pildi ja sise maailmaga, nii et sa oled imeline ema kindlasti. Mu tütar väga toetab mind ja mul on nii hea meel, et ma saan alati temaga kõike jagada ja ta on väga lennukate ideedega ja ma mäletan, et kui ma rääkisin, või see oli tema ideedega, et ma ütlesingi näed, et mind koolides sa ei lubata, et nii palju, et tuleb päringuid, noored soovivad ja siis jälle öeldakse, et ei kool ütleb, et teeb kärsinit, me ei võta ja siis ta ütles ka, aga emme, kutsu kõik lapsed enda juurde. Oh, ja mis ma tegin? Ma tegin ära selle, nii et veel 8.15 ja nüüd ongi 22. mai, ma olengi Apollo kinodes. 8. on nüüd tehtud ja veel 15 ja 22 on ees ja kõik on välja müüdud. Ongi nii. Kõik on välja müüdud ilma igasuguse reklaamita ja see on nii edukas projekt just sellepärast, et see kõnetab noori ja kindlasti ma teen seda veel. Tore, ma loodan, et see 10 aasta pärast, kui minu poisid on teismelised ka veel seda teed või võibolla selleks ajaks on toimunud haridussüsteemis mingi reform, mille nii sa oled juba 10 aastaga jõudnud. Aga kuhu sa tahad 10 aasta pärast jõuda? Või mis olen... unistused on? Mis... Kuhu, minu kuhu unistused veel? On nii suured, et mul on mingisugune ebausk, et ma ei taha neid jagada, aga mm-hmm. ma olen alles oma teekonna alguses. Tunned seda? Jah. Sest see, mis minu sees pulbitseb, seda metsikult palju. Ja kui ma eile seisin seal laval ja mind kuulas üle 300 noore, täielikult haudu vaikuses, keegi polnud telefonis, keegi seganud vaale, siis ma saan aru, et see maailm, mida mina olen loonud, see kõnetab päriselt ja see muudab maailma ilusamaks. Ja ma päriselt arvan, et armastus päästab maailma. Ja, sest selles suuremad, ägedamad, võimsamad tunned lihtsalt ei ole olemas. Just. Ja kus me kõik saaksime leida, kõiki sinu koolitusi, sinu kohta infot, kus me saaksime tulla vaagenkülla sinu. Kõik, koolituste info on eppkarsin.com kodulehel ja meil on niimoodi, et kui koolitused on välja müüdud, siis nad kustuvad automaatselt ära, ma ei hoia seda graafikud avalikult, mm-hmm. aga me alati paneme uusi kuupäevasid juurde. Ja kui nüüd küsida, et aga millisest koolitusest alustada, mm-hmm. siis naistel kindlasti naine tunne oma keha koolitus, mm-hmm. siis lingami koolitus ja siis suuseksi koolitus. Mm-hmm. Meestel on praegu ainult joonimassaasi koolitus mm-hmm. ja paaridele koos, kuhu võib alati tulla, on see romantika pakett paaridele. Mm-hmm. Just. Lisaks saab seal shopata, soovitan sealt koha pealt siis kaas osta. Just. Kõik vajalikud selleks, et naudinguid saaks kohe praktiseerima hakata. Just. Väga äge. Nii et ma arvan, et sellega me võimegi saate kokku. Mul on tunne, et ma küsisin lihtsalt kõik need Tinim Dreami küsimused ka ära, mis ma, jah,
Las nad jääda. Meil on nii ilus saade olnud ja ma tahaks praegu siin kohal tõmmatagi joone alla ja öelda sulle tõesti suur-suur aitäh. Sa tõesti päästad armastusega maailma, seda armastuse energiat on praegu kogu see ruum siin täis ja see, mis sa teed, on imeline. Aitäh sulle. Aitäh. Vau, milline episood. Ma arvan, me kõik natukene vajasime seda kuulda ja ma arvan, Epp suutis avada meie südamed, et meil nendel teemadel oleks ka pisut kergem ja lihtsam rääkida nii oma partneriga kui oma lastega. Et mine kindlasti jälgi Eppu tegemisi ja tema koolitusi tema kodulehel eppkarsin.ee ja tema Instagrami kontol ja anna meile ka tagasisidet Enimdreami Instagrami kontol ja nagu ikka, kui tahad olla eriti moekas, siis külasta meie kauplusi ja meie e-poodi. Tšau! Head evade päeva!